Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni abusa kuchoka dera lina lakutali ku Mchinji kuyang'ana madera akwagumba uko kumene kutumikira pansi pa mpingo wa Seventh Day Adventist. Ndanena kuti dera lakwagumba sonyeza kuti pali malo enieni kumene iniyo mukutumikira kumeneko. Pokhala ma 7 ndi ambiri komabe ndikulandireni monga mwadziwulola nokha kuti ndinu mbusa wa Seventh Day Adventist. Nkhani yanu yayikulu mufunsa kuti mmene mudali ku chipembedzo cha Satana munkadziwa kuti kuli mfumu yolonjezedwa kapena kuti kuli ufumu wa Mesaya ku dziko lapansi. Funso lachiwiri mukunena kuti m'buku la Yesaya amanena za Galileya wa mitundu. Inuyo mumamva bwanji mawu akuti Galileya wa mitundu? Mafunso abusa kuti mwina nkadakhala chete osayankha kukhala ngati kuti palibe chimene ndikudziwapo, chifukwa mafunso ooneka ofuna oyankhayo akhale kuti baibulo anakhala nalo kwa nthawi yayitali, anaphunzira ndipo akudziwa chimene akuyenera kulankhula kudzera mu masukulu amene munthuyo adapanga pa mafunso anu ofunsa nkhani zimene mumakhulupirira ndi zimene akhristu amakhulupirira zochokera ku buku la baibulo. Mwafuna kuziyerekezera ndi chidziwiso chimene chinalipo tili ku chipembedzo cha Satana kuti zinkatibwa. Mumveka bwino mukufuna kudziwa kuti kodi ku chipembedzo cha Satana amaumva bwanji ufumu wa Mesaya mmene mudali konko. Kuyankha kwanga ndi kwakuti Satana anabwera kalekale ku dziko lapansi. Ine sadabadwe, ndiye anali atabwera kale. Mmene ndikubadwa ine kuti Satana atagwa kale akuyendetsa kale maboma a dziko lapansi. Anthu omupembedza atayamba kale kumupembedza. Mmene ine ndikupezeka kulowa chipembedzochi pa mtundatunda zaka zaposachedwa apa ndine mwana anthu atayamba kale kupembedza chipembedzo cha Satana. Kotero kuti mbiri imene ndingakufotokozereni yofotokoza nkhani za Mesiya ndi zimene ndazipeza atayamba kale kumeneko kuzimva ndi kuzidziwa. Chipembedzo cha Satana mwini wake ndi Satana amene kale adakhalirapo limodzi ndi Lucifera mu ufumu koma wakumwamba. Iyeyo ali mngelo mmwambamo nagwa pa nkhondo ija idachitika kumwamba kugwa pansi, imene timayimvanso kudzera m'mabaibulo kuti kudachitika nkhondo kumwamba. Koma ife tili ku chipembedzo cha Satanako, mwini wake Satanayo ndi nthumwi zake ndi zolengedwa zake za uzimu ankafotokozanso za nkhondoyo kugwa kwake, chifukwa ena amene anagwa ndi angelo amene nthawi zina amapezeka kutulutsa nawo mawu m'misonkhano ya chipembedzo cha Satana. Osayiwala kuti mwandifunsane ndinali ku hayi lake la ku temple, Satanic temple, pa inner circle ya Satanic temple.
pamene tidali ndi mwayi wolankhula ndi mizimu yakugwayi, kulankhula ndi ma fallen angels, timalankhula ndi kukumana nawo mchiuzimuzimu amene wawa ma paradise lost. Amanena ngati boma lotsutsana nalo kuti lili ndi mtsogoleri, kunena boma lakumwamba lokhala ndi maziko ake ku dziko lapansi kuno kapena lokhala ndi nthambi ku dziko, na amafotokoza gululo la chikhristulo ngati lotsutsana nalo limene tilimbane nalo mmene tajoyina chipembedzo, kufunsisa za mtsogoleri wa ufumu umenewu wa Mulungu. Amanena kuti ndi Yesu Khristu pamodzi ndi angelo ake, iwowa ndi amene amalamulira boma lakumwambalo limene iwowa analisiya, koma boma limenelo lakumwambalo linachita nthambi ku dziko lapansi, ndipo lidali ndi chiyembekezo bomalo la kubwera kwa mfumu ina imene idzatengenso ulamuliro olamulira bomali ku dziko lapansi. Ndi ankanena kuti patatenga nthawi yayitali boma lili kuyenda lokha, kunadzabwera mmodzi mwa angelo ochoka kumwamba, amatero, namanena kuti uyoyo amatenga udindo ngati mwana wa Mulungu ndi anatipeza ku dziko lapansi lino kuzakhala mtsogoleri wa bomalo lina la nthambi ku dziko lino lapansi lakumwamba. Amatiuza choncho. Nde mmene mupoyankhano kukuyankhani inu ndiye kuti boma la Satana limadziwa bwino za umesiya kulonjezedwa kudzera mukufotokozeredwa ndi mfumu ya Satana, mfumu ya chipembedzo chakugwa imene ndi Lucifera uja, kwafotokozera ambali ina, kwadziwisa ambali yache kuti kuli ufumu wina. Tinkadziwa ngati akufotokozera za ufumu wina ndikutifotokozera utsogoleri wa kumeneko, monga ngati mmene chikhristu chidandifotokozerera nitachijoyina za boma lakumwamba, nichindifotokozeranso za mfumu yolamulira boma limenelo, nanena kuti patsogolo pali Yesu kutumidwa ndi Tate wake ndi angelo wake kuyendesa boma limenelo lotchedwa chikhristu, limene chiyembekezo chachikulu nchakuti mfumuyo idadzakhala ku dziko lapansi kanthawi kochepa, koma idakwera kumwamba, inadzolonjeza kuti idzabweranso. Namanena kuti awo mukwaonawo akuyembekezera kubweranso kwa mfumu imeneyo, idzachoka kumwamba, koma ine kumeneko ndachokako kamodzi kugwa pano, sinakhalenso ndi mwayi wopita, ndipo sandilola kukafikanso kumenekoko. Ndimakhala pompano, ndimapanga opaleti pompano pa dziko lapansi. Mphamvu zanga za ine zimagwira ntchito pansi pano basi, koma kumwamba sizimagwira ntchito. Koma uyuyu amene tikunenayi mphamvu zake zimagwira ngakhale kumwamba, chifukwa adachoka komweko nkubwera ndi analinso ndi mwayi wopitanso nkukamulandiranso. Pamene ine nachoka kamodzi kugwa pansi, Lucifera akutero, sinakhalenso ndi mwayi wopitanso kukakhala nawo mboma limenelo. Choncho kudziwa kwathu kwa ife amene tinali ku chipembedzo cha Satana, kudzera munzera ofotokozera za umesiya umene mwaufotokoza, timadziwa choncho. Kupitirira abusa kukuyankhani ndi chifotokozero chomveka bwino chopezeka pa buku la Yesaya chapter number 9, pamene amaneneratu nkhaniyi koma mochititsa chidwi kwambiri. Ndimati ningokudziwisani kudziwa kwanga abusa pa nkhani imene itsopano ndili mchikhristumu ndiziyerekezera pokuyankhani kusiyana kwa pakati pa maboma maulamuliro awiri amene tili nawo lero ku dziko lino lapansi. Ulamuliro woyamba ndi ulamuliro wakumwamba umene ine ndili kufotokozerani kukula kwake, koma kwa muyezo wakulekezera pakudziwa kwanga, monga ndanena kuti ine ndabwera kumene mchikhristumu inuyo munalimo nkalenkale
komanso sukulu iniyo mdapita ya maphunziro ophunzira chibuku ichi chotchedwa baibulo, ineyo chimenechi sindapite. Ndiye mwina ndili nkulekeza kwina kwakudziwa kwanga, komabe ngati mwandifunsa mwadalira kuti mukhoza kupezapo kudziwa kwina kuchoka kwa ine. Ndiye kudziwa kwanga nkwakuti tili ndi maboma awiri. Boma loyamba limene linkapembeza ine lilibe ufumu wolonjezedwa, ndi mfumuyo yotchedwa Lucifala, ndiponso imene ndi mfumu ya nthawi ya pansi pano. Zikuthera pansi pano, ngati padzakhale kusuntha kuchoka pansi pano udzakhala ulendo wa ku Gahena. Limenelo ndi boma loyamba. Koma boma lachiwiri ndi boma la ufumu wa Mulungu, limene lili ndi ufumu wolonjezedwa, limene tikupembeza lero. Boma limeneli limafotokozera za malonjezano amene adalipo pamene linkayenda kale Lucifala akulamulira boma la dziko lapansi. Bomanso la Mulungu litabadwa kuchokera m'mitundu ya anthu obadwa ndi thupi lino, kubadwa mwa akazi ngati Abrahamu ndi ena a iwo akukhulupirira Mulungu amene timadziwa mu mzera mwake, amene adapanga boma la Mulungu, ndipo mpaka malamulo akayendetsedwe ka boma limeneli anatsikira ku anthu. Timadziwa za Mose, Yoswa ndi ena onkhulupirira kuti ndiyo zidali nduna za boma limenelo la kumwamba. Koma pakatikatipo pokhala mwafunsa kuti mukudziwapo chani za ndondomeko za umesiya, ndiye ndikufotokoza kuti ndikudziwa kuti boma la Mulungu lidayenda zaka zina za hafu za ulendo wa nthawi ya pansi pano, zinkayenda ndi Mulunguyo ndi anthu ache, koma mudalibe ufumu wa Mulungu umene udali ufumu wolonjezedwa, umene unali wa Mesiya. Koma pakatikati pa ulendo, ufumu woyamba wa Mulungu woyendesedwa ndi achina Mose ndi anzawo ndi anthu ena onse amene mumawamva otchulidwa mayina awo ku buku la Chipangano chakale, litayenda boma limenelo, padali malire amene adalipo. Malire amenewo anakhazikika pa kayendetsedwe ka mabomawo kopanda chilongosoko chokhala ndi lonjezo la mfumu ina. Koma mkatikati mwakuyenda kwa ulendo umenewo ndi pamene tsopano padayamba kubwera malonjezo kuti kudzayenera kubwera ufumu wina. Mbiri imene ndimayidziwa ine ndi yakuti boma loyendetsedwa ndi aneneri ndi azitumiki akale, pamene linkapita kokagwa kolephera kulongosoka pansi pano, ndi pamene padayamba kubwera malonjezo a boma lina limene padzafunika pakhale mfumu ina. Ndiye kuti pamene ndikunena za boma lina, ndiye kuti ndikunena za ufumu wina. Ufumu woyamba unayenda ndi aneneri, koma ukuoneka kuti udayamba kufowoka, udalibe mphamvu. Mphamvu zimene udalibe ufumu umenewu ndi zogonjetsa imfa. Palibe mfumu mneneri pansi pa ufumu woyambawo imene idali ndi mphamvu zogonjetsa imfa. Choncho lidali boma loperewera. Ndiyambire pamenepo kuti maboma onse a dziko lapansi amene amayendetsedwa ndi anthu a dziko lino lapansi ali ndi zoperewera, ndipo amaperewera muchidziwiso, amaperewera mu ulamuliro, amaperewera mukugawa moyo pakati pa amene akuwalamulira. Maboma a dziko lapansi amayendetsedwa ndi munthu amene ndi wokhala ku dziko lapansi koma ndi wakanthawi, odzadza ndi mabodza, odzadza ndi kunama, owadyera, ofuna kulanda, kulamulira ndi mphamvu za chiopsezo,
komanso maboma a dziko lapansiwa adadzadza kwambiri ndi chinyengo. Nkhani ndazifotokozazi za boma limenelo pokhala lidali loperewera choncho maboma a dziko lapansiwa padafunika kuti Mulungu alonjeze ufumu wa umesiya umene udzabweretsa mtendere ndi chilungamo, kudzawombola anthu amene adzakhale m'dziko lapansili kwawolotsera ku boma lina losatha. Ulendo wa boma la Mulungu unayamba kukhala ndi chiyembekezo kuti udzapitirirabe kudutsa chipupa cha imfa, koma ulendo wa boma la Satana kugonjera pa imfa ndipo supitiriranso kuyendetsa dzikoli pambuyo pa imfa kupatula kulandira chilango zochita za boma la Satanalo. Koma boma lakumwamba linalandira lonjezo la kupitirira kwa bomali, kumene kudayamba kukhala ndi lonjezo la kukhalanso ndi moyo ngakhale pali imfa. De boma ili linayamba kuzisiyanitsa lokha pakati pa boma la dziko lapansi ndi boma lakumwamba, chifukwa boma lakumwamba likupitirira ndi malonjezo a moyo likadzatha boma limeneli. Tsono boma la dziko lapansi limathera ku malonjezo a zakudya zimene zimathera mu seas, limathera ndi malonjezo a zinthu zogwirika za dziko lapansi zimene zimangokhala kanthawi ndi kutha, pamene boma lakumwamba limakhala ndi malonjezo a zinthu zosatha, limabweretsa chimphika chokhala ndi mawu akuti eternity. Boma lakumwamba limakhala ndi chiyembekezo cha chidzalo cha moyo osatha, pamene boma la dziko lapansilo losogozedwa ndi Lucifer mulibe lonjezo lililonse. Now uku ndi kudziwa kwanga, monga mwafuna kuti mudziwe abusa, kudziwa kwanga za nkhani imene mukundifunsayi, koma pofuna kukutsimikizirani kuti boma la dziko lapansi ndi loguga, tikunena maboma amene amakhala ndi atsogoleri a ndale, mapurezidenti, ma MP, makhansala, nkumayendesa ndondomeko za maboma a dziko lapansi nzopanda kolowa zakutha, zosogozedwa ndi chiyembekezo cha imfa nkuthera pomwepo, ndipo zotayisa nthawi yopezera moyo wina kutsogolo. Mfundo za mayendetsedwe a boma limeneli limene mwini wake ndi Lucifera sizimapereka chiyembekezo chilichonse, chifukwa chinyengo ndi chimene chimatsogolera, mabodza ndi amene amatsogolera. Anthu olamulira m'mabomawa amakhala m'mipando chifukwa cha mabodza, kunamiza wanthu, kwanyengerera wanthu, nkwalonjeza wanthu zimene sangachite, chifukwa tate wawo ndi wabodza, ndipo palibe chilungamo chilichonse chimene chimatuluka m'maboma akulamuliro wa dziko lino lapansi. Mumakhala chinyengo, mabodza, komanso kusungirana imfa zakachetechete, kudyana okhaokha. Olamula a dziko lapansi amakhesa magazi nkumadyana okhaokha, amaphana poonekera mwachinsinsi mosadziwa wina, nkumayendesa mabomawa pansi pa ulamuliro, koma onunkha magazi, njala, umphawi ndi bodza la nkunkhuniza limakhala likukulukuta wanthu, kufikira umphawi umafika podzaza mdzikolo, kusausika. Chuma chimapita kwa anthu okhawo amene chikuyenera kutero, potsata mipando imene alandira mboma limene likulamula kapena limene likuyendesa dzikolo pansi pa utsogoleri wa Luciferayo. Koma pamenepa tsopano pataoneka kuperewera kotere, ndi pamene tikuona kuti boma lakumwamba limene adayamba kusankha mafigurehead ena timamva m'Baibulomu, litaoneka kuti nalonso layamba kuguga, ndiye njala ya ndani adzawombole inali ilipo, ndipo nkafunika mfumu ina. Ndi chifukwa chake timayamba kumva za umesiya.
ndikuti abusa ndayamba kukuwuzani kudziwa kwanga koposera kudziwa kwa inu amene munapanga sukulu pa Lakeview modzichemerera choncho. Timve pano Baibulo likunena pa buku la Yesaya chapter number 9 pa nkhani imene mwafunsayo Mesiyayo zimene ndikuziwa ine. Kanena mawu apamwamba akuti choneneratu cha ufumu wa Mesiya. Mawu okhawo ndi chiweruzo ku maboma a dziko lapansi. Mawu okhawo ndi chiweruzo ngakhale ku mipingo imene inayamba ku dziko lapansi nkutengera nawo ndondomeko za boma la dziko lapansili nkujoyinana kuti tiziyendesa limodzi chipembedzo ndi boma nkumatsata mfundo zogawana pa mayendetsedwe. Mawu awawa ndi chiweruzo. Ndi chiweruzo motani? Mungamve bwanji pa banja panu akazi wanu akumakuwuzani kuti tsiku lina ndidzakhala pa mtendere akadzabwera mwamuna? Mungamve bwanji? Banjalo mukuyendetsa ndinu, mwakhala naye mzimayiyu, muli naye wana, zaka zikupita, koma mkati mwa ulendo adzikhalira kukulemberani chikalata nkukuwuzani kuti ndimadziwa kuti ine ndidzapeza mtendere akadzabwera mwamuna wina m'nyumba muno. Apo simuyezo wa mawu awa awonjezere kuti ndikuyembekezera mwamuna wina kuti ndidzapeza mtendere. Mungamve bwa? Mawu awa mu ufumu wa Satana mdierekezi mbali yoyamba imene ndakufotokozerani kuti tidali ife. Kumva mawu akuti kukubwera mfumu ina ndi chipongwe chachikulu kwambiri, chifukwa ndikuwulula kuti ufumuwu sukuchita bwino, ndi olephera, ukufunika wina adzabwere adzalamulire. Tsono uyu ndi Yesaya amene anakhalako zaka 740 Yesu asanabwere ku dziko lapansi, ndi ankanenera za ufumu winawo, koma pa mtunda wa zaka 740 nthawi yayitali kwambiri yakuti iyeyo sadafike kumeneko ali ndi moyo, koma adaona masomphenya achimene chidzachitike m'banja la dziko lapansi, kuti okhala ku dziko lapansi angakhale akuona ngati ali ndi mwamuna, ali ndi mfumu, koma ayi, padzayenera kubwera mfumu ina, koma pa mtunda wa zaka 740. Ndipo mawu akukwaniritsidwa kwa kubwera kwa mfumu inayo imene Yesaya adayiona m'masomphenya. Kudziwa kwanga abusa nkwakuti anakwaniritsidwa mawu amenewa mu 6 BC, chifukwa ndi tsiku limene kunthaka imene mwapondayo abusa kwa gumba kunchinji dziko limeneli panabadwa otchedwa Yesu Mesiya olonjezedwayo. Anabwera ku dziko lapansi kudzakwaniritsa kuti kugwetsa, kutulutsa, kuchotsa mwamuna amene ayenera kulamulira dzikoli. Tsopano kwabwera olamulira olondola wamtendere. Ndi kusankha tsopano kumakhala ku anthu kutsatira mtsogoleri amene wachotsedwa. Munali ndi mkazi anali ndi chiyembekezo chakuti adzakwatiwa, ndipo mwamuna uja wabwera nkuzafunsira banja lija, mwamva kuti wabwera mwamuna nzanu ali kwa apongozi, ankanena uja wabwera ali kwa amayi aka mkazi wanu. Tsopano inu muyenera kudziwa kuti ndi mpikisano kusankha tsopano kukhale kwa mzimayiyu, kusankha mwamuna wakaleyu amene watha, kapena kutenga mwamuna amene adalonjezedwa m'masomphenya kuti adzakwatiwana naye. Pamenepa pamausa nsanje pakati pa Satana ndi Yesu Khristu, chifukwa Yesuyi wakhala ngati mwamuna woti wabwera kudzatenga mkazi amene adakwatiwa kale ndi mwamuna amene walephera kuyenda mchilungamo, walephera kukwaniritsa malonjezo. Inu mukudziwa kuti mwamuna wotchedwa boma ku dziko lapansi ndi mwamuna wanu wakale olephera nthawi zonse. Mutengere chitsanzo ku Malawi kuno, mukapita ku nsanje akulephera kudya, mwamuna amene adalipo
mchaka chatha 2025 anawalonjeza chimanga 20,000. Mwamuna uja lero, mkazi uja lero kunsanje akugula chimanga chicha 65,000. Mwamuna uyu ndi olephera chifukwa amatenga mkazi kudzera m'mabodza. Adaziona zimenezi Mulungu polankhula ndi Yesaya pa mtunda wa zaka 740 kuti amuna a dziko lapansi amene amadzitcha olamula ngamabodza amadzaza ndi chinyengo chodzaza kwambiri, chinyengo chopala nacho dadzi, chinyengo choveka nacho galu nsapato. Taonani, anakunamizani kamene amafunsira banja la ulamuliro labodza nkukuuzani kuti chimanga 20,000. Lero ife achawa, asena, amang'anja, alomwe tatenga 20,000 ije kupita pansika, talephera kukachipeza chimanga cha 20,000 chija mwamuna adalonjezachi. Ndi bodza. Maboma a dziko lapansi amadzaza ndi ulamuliro wa Lucifala, ndipo olamula a dziko lapansi amadzadzidwa ndi chinyengo ndi bodza, ndipo kothera kwawo ndi gahena chifukwa tate wawo Lucifala amawalamulira kuti adzinama kunamiza nzika za dziko lapansi. Tsono chosowa chimenechi atachiona Yesaya kuti chilipo pakati pa anthu, wachiona Mulungu pakati pa dziko lapansi kuti amene ndasiyira ngati amuna boma alamulire mtundu wa dziko lapansi ngabodza ngachinyengo ngodzadza ndi tsemwenemwe la manamizo ku anthu ndi pamene pa mtunda wa zaka 740 pamabwera lonjezo. Ndi akunena kuti choneneratu cha ufumu wa Mesaya kukupasani second option. Sakumva munthu abusa mumve zimenezi, akupereka second option kuboma lina limene lilibe chinyengo. Mfumuyo ikadzatenga ulamuliro pa anthu izalonjeza genuine zimene zilipodi, izauza kuti kumwamba kuli mtendere, azaupezadi mtendere. Izaitana kuti idzani kwa ine akulema ndi kuthodwa ndi kupumuseni ku chinyengo kubodza limene mwanamizidwa kwa nthawi yayitali ndi otsatira a Lucifala ku dziko lapansi. Bwerani ndikupaseni mpumulo, na akuyimikirani okulamulirani wolondola amene adzakulondolirani zipata zakuzisime zosaphwa za madzi amoyo, boma limene madzi sazasowa simuzafuna maota bauza, boma limene nyenyezi zake zakuwala kwa miseuko magesi ake sazazima simuzafuna sonkula. Ndi lonjezo akubwera kuti ndikuneneratu cha ufumu wa Mesaya. Zimene zabusa ndi zimene ndikuziziwa ine. So tamverani, ulosi umenewu ndi ulosi wa Yesaya, koma mmene ankafotokoza ano m'buku la chapter number 9 cha Yesaya ndi adafotokoza ngati akuphatikiza. Ndi tiyeni muzindilondola abusa pang'ono, koma ineyo ndanena kuti sukuluyo sindayichite. Pamene mukumvera audio iyi mumveso kuti kalasi zanu za inu zazikalata zoyenerera za ku Mountain View, Lake View, ine sindatenge nawo. Tsono sitifanana, koma mumvesere zimene ndikunenazi. Tamverani zimene ulosi wa Yesaya ukuyamba kufotokoza. Akunena chonchi, izi ndi zimene sopono ndikudziwa, koma mmene ndikulowa ku Baibulo musayiwale kuti ine ex-satanist ndakufotokozerani kuti kubuku kuchipembedzo cha Satana tikuchokako. Akudziwa za mfumu yolonjezedwa chifukwa iyeyo ankatiuza kuti boma ili, dziko ili, alipo amene amalitenga nkulilamulira. Mfumu imeneyo idapita kumwamba ndi kubwera dziko lapansi ndiye inapitanso, kapena idachoka kumwamba ngati mene ndilili ine, itaponda nthaka iyi inapita idzabweranso, koma ine kupita ndi makanika. Ndiye kuti ankanena za Mesayayo. Kudziwa kwanga koma kumeneku safotokoza kwambiri mozamayi chifukwa ndiye kuti
akhala kuti akuulula mayeso kunzika za ufumu wa satana zimthawa zibwera ku boma la malonjezo achilungamo. Nawu baibulo limene mwina ndingayese kufotokozerako bwino chifukwa ili lili apali mmene takhala no akhristu tikuziwa izi. Ndiye ndikuyamba nkunena kuti kudziwa kwangaku mwina kungakukhalireni ndi malire chifukwa sindifikira mfundo za kudziwa kwa inu okhala nzikalata, koma ine ndiyenda pamene mzimu wa mulungu andiyendetse ndi kundifikitsira. Ndiye ndikuyankheni kudziwa kwanga za ufumu wa Mesaya. Chapter number 9 mmene akufotokoza mu chapter number 9 verse 1 ndi verse 2 ndikubweresano yankho limene mwandifunsa za Galileya wa mitundu. Ndiye kuti malingana ndi ulosi otuluka mu 740 kuchoka kwa Yesaya BC, tikati 740 BC ndiye kuti tikutanthauza kuti masomphenya a chapter number 9 anaoneka kutasala zaka 740 kuti Yesu abwere ku dziko lapansi. Likunena chonchi baibulo. Koma kumene kunali nsauso sikuzakhala nsokuziya. Poyamba paja Mulungu ananyozesa dziko la Zebuloni ndi dziko la Nefitali, koma posiriza pache iye anachitira ulemu pa khwalala la kunyanja patsidya pa Yorodano, Galileya wa mitundu. Ndiye inu munafunsa kuti kodi mmawu akuti Galileya wa mitundu amatanthauza chani? Ndiye ndiyankhe sopano abusa. Ndiye ndikufuna kunena kuti pamene Yesaya ankafotokozera za Mesiya amene atadzabwere, akamadzabwera ku dziko lapansi, zimene ine Yesaya ndinaona ndikuti iyeyi adzabwera chifukwa cha anthu otayika aku dziko lapansi amene alephera kulamulidwa bwino ndi ufumu wa ndale wa dziko lapansiwu. Padzafunika kuti anthu alandire ndondomeko ya kulamulidwa kwatsopano kumene sikusintha mpando, kulibe voti. Ndi adzayenera kubwera Mesayayo. Koma pamene azidzabwera, masomphenya a Yesaya amationesa kapondedwe kake kaku dziko lapansi kuti adzafikira kuti nanga Yesaya adaona chani cha mfumuyo. Ndi akuyamba kuti koma chimene ndinaona ine nchakuti kumene kudali nsauso ndinakuona nsauso uja ukuchotsedwa. Mwanjira ina boma limene linkazunza wanthu ponama ndi mabodza kulonjeza zinthu zimene sangapange kungofuna kuti akhale m'mipando, ndinaliona boma lina likubwera ndi malonjezo osatha koma osasinthika achilungamo. Ndi akugwiritsa ntchito chichewa chakuti kumene kunali nsauso sikuzakhala nsokuziya. Kotani kodi? Kuziya nkuti munali ndi chiyembekezo, koma chiyembekezo chija chanyalira pa Nazare. Vuto lake chichewa chikuvuta kumva mpaka lero. Mwakhala mukunyalisa ziyembekezo kuchokera mboma lolamulira munthu ku dziko lapansi. Ndikutengereni chisanzo cha boma la Kamuzu. Chiyembekezo cha okhala mboma la Kamuzu mu Malawi Congress Party chidanyalira pa Nazare. Anabwera amuluzi chanyalira pa Nazare, lero ali ku BCA. Mudalamulidwa ndi boma la UDF. Chinalicha munalonjezedwa koma zinathera kukuziya. Zinathera kukuziya. Maboma akuti mwakhala ndi chikhulupiriro kuzuka folokoloko, koma pamene mukumaliza tsiku la chiyembekezo chanu 3 days 100 days muona kuli anthu kuziya kwayambira ngakhale mchipani cha DPP cho. Kuziya kunaoneka mboma la MCP kawiri
alilephera boma ladusa pakamwa pa 31 years ili ladusa 5 years pya kusiya wanthu ataziya. Mmene timafika masiku oyandikira kuvota boma la MCP anthu tonse olikonda tinali titaziya, koma kumene kunali kuziya sikuzakhalanso kuziya. Ndi boma liti limene silimasiya kuziya ndi malonjezo ake ndila kumwamba lokhabusa. Choncho pali chiopsezo chachikulu kwambiri inuyo kukhala mu mpingo nkumalamulira nawo zakumwambazi, komanso phazi lina nkuponda nawo mboma la limene limasiya wanthu ataziya la ndale la dziko lapansi. Chipembezocho chikachita nawo mistake, phazi lina nkuyika mboma limeneli nkuyandikana ndi atsogoleri amenewa kuti muziyendesera limodzi bomali ilili ndi boma limene limakhala ndi kuziya, linasiya wanthu oziya ku dziko lapansi. Palibe. Kafunseni Nazi Party, mukafunse Benito Mussolini, mukafunse Alexander the Great, atayesera anasiya wanthu akuziya. Sakumva wanthu. Ulamuliro wa nthaka iyi oyendesedwa ndi munthu obadwa mchikuta cha mache kubadwa ku dziko lapansi, anthu olamulidwa ndi munthuyo kukhala pambuyo pa munthuyo amakathera kukuziya. Boma lokhala kumwamba ndi limene silimasiya wanthu ataziya. Tamverani, ichi ndi chimene Yesaya akunena. Ndi akunena kuti poyamba paja Mulungu ananyozesa dziko la Zebuloni ndi dziko la Nefitali, koma posiriza pache iye anachitira ulemu pa khwalala la kunyanja patsidya pa Yorodano, Galileya wa mitundu. Mumve mawu yawa. Akugwirisa ntchito mawu akuti poyamba paja Mulungu ananyozesa dziko la Zebuloni. Sopano m'masomphenya Yesaya akutchula masite, matauni, pazifukwa zimene ndizifotokozere kutsogolo kwa audioyi in a calculated statement. Pamenepa ndikupanga biblical. Sakumva munthu vuto lake. Imene ndikukupasani pamene pai ndi biblical calculator yankhani ya umesiya uja. Zimenezi ndi understanding ya ine nkuwerenga kwa Baibuloli popanda kalasi, ngakhale chikalata nyumba muno mulibe. Sakumva munthu. Ndi akunena kuti poyamba paja. Sono mukatenga mawu akuti poyamba paja, ichi chinchichewa. Mawu akuti poyamba paja, inu musapange underestimate. Zinthu zonse za poyamba paja zikupasani chithunzi chakuti kodi poyamba paja zinthu zinatha bwanji. Zitayamba zimene lerolo muchedwa nazozi zinatha bwino, zatha bwanji, zagawa moyo poyamba paja chemwali. Zili bwanji za poyamba paja lerolo kufikira lero poyamba paja panu pakuyenda bwa. Ndakunena kuti poyamba paja Mulungu adanyozesa dziko la Zebuloni ndi dziko la Nefitali, koma posiriza pache iye anachitira ulemu. Mwa njira ina poyamba paja Mulungu kudalibe maboma a dziko lapansiwa, mu ufumu obadwa ni wanthu ku dziko lapansi. Poyamba paja ineyo kunalibe. Ndiye akuperekera chisanzo cha mizi ya Nefitali, Zebuloni komanso Galileya, imene ndi zifukwa zokwanira ikhale chisanzo mukutayidwa kwa boma limene limayenda lopanda Mulungu. Mulimvere kuchoka pamenepa. Maboma amenewa anatayidwa. Maboma onsewa dera lonseli nthawi zina m'Baibulo ankaliyerekezera ndi bodera lotchedwa Samariya ngati chisanzo cha maboma atatuwa amene adali otayidwa. So tamverani, mubwereka ku buku la 2 Mafumu chapter number 17. Nditachita ndi verse number 23. Titamva nawo pamenepa. Mpaka Yehova anachosa Aisraeli pamaso pache
monga adanena mwadzanja la atumiki ache onse amenewo. Momwemo Israeli anachosedwa mdziko lawo kunkanawo ku Asuri mpaka lero lino. Bible likufotokoza choncho. Iyi inali nthawi imene ikuyerekezedwera ndi mawu akuti poyamba paja Mulungu ananyozesa dziko la Zebuloni ndi Nefitali mpaka na Galileya wa mitundu patsidya pa Yorodano ngati midzi yakutayidwa. Now, pamene tikunena za kubwera kwa Mesaya, akuyerekezera kuti akubwera mdziko lotayidwa koma tsopano walikumbukira. Ndekuti chisanzo muchipeze pano ndi chakuti mkazi uja anali atakwatiwa kaye ndi anthu ena, ayesekaye kulamulidwa ndi munthu. Poyamba paja mwaona ndale. Ine mene ndikubwera ngati Mesiya ndimafuna poyamba paja muyambe mwatengera chisanzo kuti kodi ndale iti imene idakuthandiza mponi kuti mpaka lero musiye kupembeza Mulungu. Mchipani chita Malawi chimene chidakuchitira nkoni zabwino kuchera mmalonjezo ochoka mu anthu ochoka mmakwalala, nkuvala mauniform awo adzipani, nkuyima mmisanjamu, nkumakuwa. Chipani chiti chimene chidakuchitira nkoni zabwino kuti mpaka namusiye lero kupembeza Mulungu. Ndi akuyamba nkuti poyamba paja Mulungu adanyozetsa. Kunyozetsaku kutanthauza kuti zimene zimachitikazo Mulungu munalibemo. Chinthu chilichonse chimene chimachitika Mulungu mulibemo chimakhala chonyozeka, sichilemerera, chifukwa chimadzaza ndi malonjezo achinyengo. Ndiye Mulungu sakhalamo. Ndi akuti poyamba paja Mulungu ananyozetsa kutumikira ndale boma la dziko lapansi, ulamuliro wa nthaka ino. Nkunyozesa Mulungu amakhala atanyozetsa. Nzonyozeka bwanji chifukwa ulemerero wa Mulungu kumene koko kumakhala kuti ulibeko. Kayuzeni nkhandweyo ndili pano, kumakhala kulibe Mulungu ndi chimaoneka chonyozeka. Zebuloni anatayidwa, Nefitali anatayidwa, Galileya anatayidwa. Nchani chidachitika kuti mizi imeneyi itayike? Munali chama 8th century pamene Yesu amabwera kuzafotokoza nkhani imeneyi. Koma ndimatini yambe ndi kufotokoza kuti mukamanena nkhani imeneyi muzapeza kuti limeneli linali derali lotayidwa, dera limene linali kutali kwambiri ndi zochitikasi. Sotamverani. Uyu amene tikumuwerenga pamene papayo ndi Yesaya. Payenera kuti pakhale kumveseseka bwino kwa chochitika chimene chidachitika mu nthawi imeneyi. So timve pano. Nthawi imene Yesaya ankalemba chapter number 9. Inali nthawi yakuti dera limeneli limene likutchedwa Galileya wa mitundu, amene ine yomwe nditchula, linali dera lomwe linali mu ufumu wa kumpoto wa ana a Israeli. Ndipo mulosi wa Yesayawu akamafotokozera dera limeneli amaphatikizapo dziko la Nefitali, Zebuloni, onsewa dera lawoli linkatchedwa khwalala lakunja chifukwa linalibe Mulungu. Mulungu adalata chokako. Sopono mumve pano. Linali dera la Maisraeli ndipo ufumu wa kumpoto wa Maisraeli unkalamulira derali. Koma chifukwa chakuti Mulungu munalibemo m'mayendetsedwe amaboma amenewa, m'mayendetsedwe amaprovinsi amenewa, even though inali land ya Israeli, Mulungu kulibe. Ndi chifukwa chake akunena kuti khwalala lakunja kapena kuti dera lotayidwa lopanda Mulungu, limene Mulungu sankalamulira. Now, pofotokozera nkhani ya Mesiya, Yesaya akuyamba nkuti pasa zimenezi
ndekuti ine pokuyankhani chapter number 9 cha Yesaya chimene mwandifunsa za ufumu wa Mesiya, mpovuta kwambiri kuti mungafotokozere chapter chimenechi osayika biblical calculator kapena kufotokozera in a calculated statement za zimene zikunenedwazi kuti linali boma liti, kuti mpaka afike pakuti Mulungu abwere adzatengenso mabomawa ndi kumatchula anali maboma akuti atayidwa Mulungu kulibeko. Ndiye kuti zimene Yesaya akunena zikulumikizana ndi zimene mu 6 BC Yesu atabwera mmene anayendera ndi kuchitira ngati mfumu ya umesiya. Akutipasa chisanzo cha mabuku amenewa chifukwa monga ndanena kuti dera limeneli linali dera la Israeli poyamba pacha limene Mulungu ankalamulira, ndipo iyi inalinso njira ya kalekale imene anthu ankadutsa kuchoka ku Mediterranean Sea kupita ku nyanja ya Galileya. Koma masiku a Yesaya mneneri dera limeneli linkatchedwa Galileya wa mitundu pa chifukwa number 1, mwina chifukwa choti derali munkakhala anthu oti si a Israeli koma deralo linali la Maisraeli. Muyambe kumva pano, maboma onse amene ankalamulidwa ndi Mulungu adachokamo chifukwa mpingo umene unalipo boma loyamba lija limene munalibe Mesiya koma linkangodikirira lonjezo la mfumu ina linali litalephera pa nkhondo zosiyanasiyana zimene ankakumana nazo. Mwachisanzo ngati mmene inuyo mukukumanirana ndi nkhondo ndinu Mkhristu, deralo ndi la Israeli, mpingo umatchula za Mulungu, koma pa nkhondo za udani zobwera ndi mdierekezi zimatha kukumana ndinu ngati munthu nkuluza deralo nkungokhala chabe akhristu koma okhala nkati kumayendesa thupi lanu asali Mulungu, mukumayendera ulamuliro ndi boma la Lucifala. Ndimene zidalili pano dera lokha linali dera la Maisraeli, koma chifukwa chakuti mu nthawi imene Yesaya ankaona masomphenyawa ankaona chosowa cha madera a Neftali, chosowa cha madera a Zebuloni, chosowa cha dera la Galileya, kuti derali ndi la Maisraeli koma amene akukhala nkati mwa madera amenewa ndi kumachita control maboma amenewa si Israeli. Ndi inali ngati njala, ndi anatengera chisanzo chimene chocho kuti ana a Mulungu ku dziko lapansi ndi ana ndithu, ndi mpingo ndithu, ndi Israeli ndithu, ndi chikhristu ndithu, koma ndondomeko zimene akuyendetsera mkatimo amene akulamula si Mulungu, akulamula ndi Lucifala. Ndi zimaoneka kuti dera lonse ndi la Israeli, mpingo wa Mulungu uliko ndi mayina olekanalekana, Neftali kaya munena kuti imene ndi Zioni, Zebuloni kaya munena kuti imene ndi Seventh Day, whatever you name it, mipingo imene Yesaya waona kuti dera lonseli ili ndi la Mulungu, koma vuto ndila kuti dera limeneli sili kuyenderedwa ndi Mulungu. Ndiye chifukwa chakuti sili kulamulidwa ndi Mulungu, akunja amagwiramo ntchito, amapangamo mabizinesi awo, amakwanilisamo zofuna zawo, linatembenuka nkuyamba kutchedwa khwalala la akunja, lakuti akapangapanga zishango abwera nazo ku khwalala la akunja, kuzalengeza kuti tapanga chishango cha nyuwani tachipasa dzina lakuti manyuchi, habusa kagaweni mpingo mwanu. Akapangapanga zawozo tasintha sopano taipasa zina Vakasi Tolome, imene yoyo muzikayika kuseli kwa chitendene khwalala la kunja. Zachikunja chawo zizidusa mu dziko la Israeli ndi kuchita senta madera a Zebuloni,
Neftali mpaka Galileya. Chifukwa chakuti Lusifala anali kumanga ufumu wake koma mdziko lakuti ndila ana a Mulungu. Dera limenelo linkatchedwa khwalala lakunja. Mukapita mozama pano mupeza kuti kulumikizana kwa chinyengo cha ulamuliro wa maboma nthawi ya pansi pano kumapangisa dera lanulo, chipembedzo chanucho, chikhulupiriro chanucho abusa kwa gumba nkukakhala khwalala lakunja. Lotani kuti likhale khwalala lakunja? Malamulo amene akufuna kupereka ndera la gumba boma koma wotsutsana ndi Mulungu akudza kutulirani kutchalichi kwanuko, mugawana. Abusa azigawo ayenda uku, abusa chigawo chaching'ono adusa uku, ndi mugawana mukakalalikira kumapeto kwake mukunena kuti ndiye tinalandira alendo aboma akuti 1 2 3, tinalandira alendo abungwe akuti 1 2 3. Mwalikhazika khwalala lakunja chifukwa kumva kwanga kwa ine kumene ndikuyambira abusa kwa nkhani ya umesiya ndi kumeneko ndiye linkatchedwa khwalala lakunja. Na utamverani pamene ndikufuna kumaliza 1 hour akunena kuti chimene Yesaya akunenera za ufumu wa umesiya ndi kutchula kwa madera amenewa ndi chifukwa cha mmene mfumu ya umesiya idzachitire. Idzidzabwera ku chinthu chosiyidwa, idzabwera ku ulamuliro wakuti wakanika maboma a Mulungu, zipembedzo za Mulungu zimene Mulungu adalimo koma tsopano akulamulira ndi Lusifala. Padzafunika kuti mfumu imeneyo ibwere kuti madera amenewa abwererenso kwa Mulungu. Ndi Yesu Kristu anabwera ku Zebuloni, ku Neftali ngati zitsanzo za chitayiko cha dziko lonse lapansi limene lidasiya kulamulidwa ndi Mulungu koma likupembeza Mulungu ndi kumayendera ma direction aboma, ma direction a dziko lapansi, ma direction a nzeru za teknoloji zochokera kwa Lusifala, zowapanga anthu kuti akakhulupirire zisulo za atsogolere m'malo mwa Mulungu, akasogoledwe ndi mitovu ma IC awatsogolere wanthu ayendesa dziko lapansi lino. IC 1717C. Anyamata akoza mafoni mukhale pafupi, nkhani zosausa linali khwalala lakunja. Nditamverani sopano tizikuoneka kuti mwina Yesaya akugwirisa ntchito mawu amenewa chifukwa chakuti akayang'ana dera lonse limene linali la Maisraeli koma amene amakhalamo ndakunja, amene amayendetsa mipando ya kukachisi kapena mipando ya mboma ya maiko amene ndi ake a Mulungu. Musayiwale kuti nkhani ikunenedwa pa Yesaya ndi boma la Israeli. Ndiye mukanena kuti maboma a Israeli ndiye kuti sitikunena boma la Israeli as it is today, koma tikunena kuti ngati world empire wachipembezo kumene ana a Mulungu ankayinalira pa Jehova anali boma la Mulungu limene linayenera malamulo, ndondomeko, mfundo, kachitidwe atsatire kaye baibulo lokha, osati ndondomeko za chipembezo cha dziko lapansi ayi, kapena ndondomeko za maboma a dziko lapansi ayi. Choncho anali kutchedwa akunja. Ndiye nthawi imeneyo Yesaya anaona kuti dera limene kudayenera kukhala mbadwa za Abrahamu sopano mukukhala mbadwa za chikunja. Chidachitika nchani? Kudachitika nkhondo ya pakati pa ana a Israeli, mbadwa za Abrahamu ndi Asuri mchaka chimenechi. Chimeneyi nkhondoyi ndimene inapangisa kuti dera lonse la Galileya, Neftali ndi Zebuloni likhale m'manja mwa Asuri. Nchifukwa chake tinawerenga buku la 1 Mafumu lija limene likuonesa kulandidwa kwa dera la Mulungu kupita m'manja mwa Asuri, kugonja kwa ana a Mulungu pa nkhondo. Mwagonja nkhondo iti kuti chipembezo chija cholongosoka lero likhale Galileya lakunja.
mwalephera pati mpingo wa mulungu, ku ofesi, ku conference, kandi ku region, kandi ku likulu, kandi ku headquarter kwanuko, mukufufuzana kuti mwalephera pati kuti sopano chipembedzo chija chikhale Galileya la kunja. Mwalephera pati. Ndi ziti za chikunja zimene zaponda palikulu langa la chipembedzo chimene ndimapembeza ine. Chikunja chaponda pati. Talandira ziti. Kodi tikavula azimayi, kwavula zovala zophimba, zipewa zoyera za dolika, kodi mkatimo sitikuliona Galileya la kunja? Sana luke, sana mange, sana tire, mulibe meshi. Kodi Galileya la kunja mulibe mkatikatimo? Kuti mpaka tifike podzipachika idzidzi zimene zikupanga display chipembedzo cha nyenyezi za kummawa, ma black star mpayika pa uniform nkulowa ono kukachisi. Kodi sitikutenga military form Galileya wa kunja? Zebuloni ndi Neftali mulibe mkati mwa chipembedzo? Kunali kudabwa kuchokera kwa Yesaya ndi akuti pamene adzabwera Mesiya olonjezedwa, adzabwera chifukwa chakuti mkaziyi akuyendera ulamuliro wa chikunja. Nde ndipite mwini wanga mfumu ndikayendetse ulamuliro wa kumwamba. Ulamuliro wa kumwamba nkutaya panjira. Ichi chinali chifukwa abusa, chifukwa chake tingawerenge 2 Mafumu chapter number 17, tentioneni verse number 5 ndi verse number 6. Pa verse number 5 tamverani zimene akunena pamenepo, akuti pamenepo mfumu ya Asuri inakwera mdziko monse, nakwera ku Samariya, namangira misasa chaka chachitatu. Chaka chachisanu ndi chinayi cha Hoseya mfumu ya Asuri analanda Samariya, anatenga Aisraeli andende kunkanawo kwa Asuri, nawakhalisa Muhala ndi Muhaboloni, kumtsinje wa Gozani ndi midzi ya Amedi. Inali nkhani yosausa kwambiri chifukwa nkhondo imene inadusa ku mizi iyi polimbana ndi ndani zidakanika, ndi anachita okupai malamu ujeni maderawa. Koma sizinathere pompo, mmene ankachosa ku Galileya kwatenga ku Neftali ndi kukatengaso ku Zebuloni, ulendo nawo kukakhala midzi ya chikunja. Anakasiya ku midzi ya chikunja, kuma college a chikunja, kuma technical college, kuma chisulisuli. Tamba mnumumve verse yake ya nambala 5 ya chapter 17 cha 2 Mafumu. Tamverani pamene verse number 5. Pamene po mfumu ya Asuri inakwerera mdziko lonse, nakwera ku Samariya, namanga misasa chaka chachitatu. Tamverani verse number 6. Chaka chachisanu ndi chinayi cha Hoseya mfumu ya Asuri analanda Samariya, nantenga Israeli ndende. Chaka chachisanu ndi chimodzi cha mfumu Hoseya mfumu ya Asuri. Hoseya uyu tungwina suja tikumpeza ku Baibulo kuja. Ndi anali mfumu chaka chimenecho, koma analowa mu Israeli natenga ndende. Kufatikiza pamenepo analanda Samariya. Ndi akanena kuti analanda Samariya, mukampeza kuti mu chapter number 4 cha Yohane Yesu akufika pa chisime ku Samariya. Mesiya wolonjezedwa uja akupita kwa nkazi, kuti nkazi yo pa chisime ikangokhala simbo ya nkazi amene ankaona kuti ali pa banja ndi mamuna kunena boma, koma anali kuzunzidwa naye na alakalaka kudza kwati wanso. Ndi akubwera kuzapanga represent ngati mamuna obwera kwa nkazi amene wakulukutika ndi ulamuliro wa boma.
la dziko lapansi kuyimira mkazi wa pa Samariya amene ndale za nyenya za muyendesa wa usiwa, political party za nsenda za musiya wa umphawi, za musiya obalalika, za musiya oziya osowa ngakhale kolowa. Ndiye wabwera mamuna uja sopano akufuna kudzawombola, ndi akubwera ngati simbo, ngati chizindikiro. Mesiya uja pa buku la Yohane chapter number 4 mupita pa verse number 21, 22, 23, 24 muyende ponsemu mupeza akukufotokozera ni momveka bwino za nkhani iyi imene tikunenayi ya Msamariya mzimayi amene panopa tapeza kuti Samariya uja anali atalandidwa. Ndi chifukwa chakenso pano ufumu wa Mesiya ukupita mu maulamuliro madera amene anali a Mulungu, koma tsopano atsata chisogozo cha dziko lapansi cha mafumu, mapresidenti, nduna, komanso akazembe, makwini a dziko lapansi, na asiya kulambira Mulungu ndi kumayendera ndondomeko zimenezozo. Pamene tikuona paja sopano kuti Yesu akuona ichi chikuoneka pano paji kuti Samariya uja walandidwa. Ndi atalanda Samariya mu chapter number 17 ta buku la 2 Mafumu, ndiye kuti midzi ija anayikamo magavana la Achasuli, anayikamo matreasure Achasuli, akuti anapita ku college of accountant asusunga ndalama akuchokera kwa Asuli. Ma administrator anapangapo za law afunika kuti akhale church elder administrator, anachitako za law amadziwa malamulo yeyi. Legal advisor achita bwino ukuku anthu ochokera kwa Asuli adzachite control zinthu za Mulungu. Nkhani ndiyo sausa kwambiri, nkhani imene ndiyo sausa kwambiri. Mukhale pomwepo. Khalani pomwepo pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Limene ndiye linali vuto limene linali munyengo imene ya abusa. Tsono ndiye kuti derali mwaliona pamenepa kuti ndilolandidwa, ndipo si dera lakuti akulamulira ndi ana Mulungu, akulamulira ndakunja. Ndi chilichonse chimene chikulamulidwa ndakunja chimaoneka kuti chikuzunzika, chikukulukutika maonekedwe a zinthu, ndipo chinafunika kuti chilandirenso kudzodza kwina, chilandirenso kupumula kwina, chilandirenso ulemerero wina, chilandire mamuna weniyo. Ndiye Yesu anangobwera pambalambanda kuti asankhe ndani, kulamulidwa ndi Yesu kapena kulamulidwa ndi chikunjachi. Tipite limodzi mbale wanga tsopano tione mabuku awa malingana ndi kumva kwanga, ndikhulupirira kuti nkufotokoza kwanga koyambaku ndiye kuti ndafotokozera momveka bwino za nkhani imeneyi. Mukapita mu ndandanda wa chiwiri wa zochitikazi, nthawi imene Yesaya ankalemba chapter number 1 mpaka na chapter verse 1 mpaka na verse number 9, ndiye kuti mafuko 10 a Israeli aja sanali ufumu wa mafuko 10 wa Israeli unali utapita kofafanizika. Ndipo Asuli atalowa mmudzi adakagwira azibambo okhaokha kukapite kukakhazika ukapolo nkusiya azimayi. Azimayi aja analowerera na mitundu pakati pa Asuli ndi ma Israeli. Panayamba kubadwa ma hybrid, anabulida chikunja ndi mtundu wa Mulungu, ndi umene unayamba kukhala mukhwalala limeneli. Ndiye linkatchedwa dera la mitundu chifukwa nzika zinamba kukhala mmenemu zachi Abrahamu za magazi amozi zidachoka, sopano munayamba kukhala bulida.
ochokera kwina ndi ochokera kwina, mtundu wa chikunja ndi mtundu wa mulungu unayamba kuberekana pansi pa nthawi imene mabomawa anali atalandidwa pa nkhondo imene Asuli anabwera kudzagunda midzi. Zimenezi ndi zimene abusa ine ndimadziwapo pa nkhani imene mwandifunsa ya Galileya wa mitundu. Ndiganiza kuti mumve pamenepa. Chimene chidachitika nchakuti nthawi ina yakenso Solomoni adachita kupereka derali kwa Elamu mfumu. Tioneni 1 Mafumu chapter number 9, tiwerenge verse number 10 ndi 13. Timve mu chapter number 9. Chapter number 9 abusa nkudziwa wanga kwa ine monga mwandifunsa zokhuzana ndi Galileya wa mitundu, kuti deralo liyambe kutchedwa la mitundu chifukwa choyamba ndi nkhondo zimene tazipeza pa chapter number 17 cha 2 Mafumu. Koma mukapita ku chapter number 1 mukapezanso chifukwa china chimene chidakhala ngati chikumalizitsa chipongwe chakuti madera amene anafunika akhala a Mulungu, maboma ndi olamula a dziko lapansi azikalamula nawo zinthu zimene mwini wake ndi Mulungu. Anapangisa zimenezi ndi Solomoni. Ndiye mumve tipeza kuti Solomoni anapereka derali mwadaladala. Inali mfumu Solomoni yolamulira madera onse. Chapter number 9 verse number 10 kuchita kuti pamwambapa akuti zamizi adaimanga Solomoni ndi zombo zake. Ndiye timve pano. Ndipo kunali zitatha zaka 20 mmene Solomoni adasiriza nyumba ziwirizo, ndizo nyumba za Yehova ndi nyumba za mafumu. Popeza Hiramu mfumu ya Turo adamuthandiza Solomoni ndi mitengo ya mikunguza ndi mirombwa ndi golidi yemwe. Momwemo iye anafulumiramo. Chifukwa chache mfumu Solomoni adampasa Hiramu midzi 20 m'dziko la Galileya. Abusa busama mpwekese tu yayi tu mpwekeza abusa musapa tumiki wamwe musama mpwekese yayi tikakumana kusonkhano pote malonjeza kuti mubwera tikacheza abusa musama mpwekese yayi mwababusa musama mpwekese tu aibu mukuona ndikukupasani biblical calculator kapena ndikuchifotokozera chinthu ichi in a calculated statement indeka yausa ngaine nane ndizipwekese ngati mukumva malemba amene ndikugayira busa ndikugayisa malemba atu panotu tumiki wa Mulungu tamverani panopa ndikukupasirani part 2 ya chifukwa chimene chinapangisa kuti likhale Galileya la mitundu. Kazi kumveka zimenezi Solomoni pamene amamanga midzi ya dziko la Israeli atamaliza kumanga nyumba ya Mulungu ndi adayamba kumanga nyumba za mafumu malinga nimene tikumvera pano. Komano pamene amamanga nyumba ya mafumu donation mukhalepo mwepo abusa chithandizo mifi mwangongolayi sakumva abusa banki nkhonde mutengayi give free mutengayi sakumva mamiliyoni muti mulandirewa zithandizo zimene zimabwerazi Solomoni adazilandira. Now zinankola kukhosi si zabwino abusa mufuna mupangezi kuti chalichi chakukanikani kumanga ndiye mulemba akalata kulembera andale mukuti fundraising. Basop Solomoni zidapangitsa kuti dera la Galileya likhale dera la mitundu. Zimapangisa pollute machalichi. Muzisamalira ampingo wa Mulungu. Muzilola za Kaisara zikhale za Kaisara. Kodi chipembedzo cha Mulungu ndikukantenga MP abwera azachite donate
mu mpingo mwanu azathandize akuti ndiye mulendo olemekezeka MP ndiye apereke ndalama agule malata ndalama zakundale wazitenga kuti pakuti kasalale kaja chaka chimene ansankha chija chomwe chija adakangongola chigalimoto chimene akuyenderacho amandula ndalama imene imatsalira ndiyo chepa iyi imene akubwera kuzakuthandiza ni wachita kuba adazilola Solomoni zoterezi zichitike pa ntchito ya Mulungu. Ndi chifukwa chake padayenera kukhala lonjezo chifukwa ichi tsopano chinali chisawawa compromise pakati pa zinthu za Mulungu ndi zinthu za chipembedzo cha Mulungu ndi zinthu za Satana zaphatikizana. Ndi Mesiya adafunika chifukwa mafumu a dziko lapansi uyuyu ndi Solomoni presidenti wa ku Israeli wa nyengo imeneyo wapanga compromise wapita kukapempha chithandizo kwa mfumu ya chikunja Hiramu ndi yambweresera zinthu poona kuchuluka donation World Bank ya nyanya yatipasa ndalama zochokera ku Bilderberg zimene achina Mark Zuckerberg apereka hanyama Daudi ya wantu ndiye mwalandira ndalama zimenezo zamagazi zimene zadusa pa gowa la nsembe la Mulungu wina izina zadusa kumeka uko kubwera kuno ndiye zabwera ndi IDB Islamic International Development Bank zachoka uko zadusa kukaba International Islamic International Development Bank sakumva muntu zadusa kukaba zubwera ndi meneza zungulira kumeneko zabwera kuno zafika MP uja mwantenga chifukwa ngo chisilamu amathandiza ndiye wabwera koma wakuvalira ni suti wavula nkanjo wabwera mu uniform ya chikhirisitu pasopo ngani zo sausado zimenezo sada kuvalire ni nkanjo ajagwera hanyamaraji Islamu kuzakhala nanu pakati takhala tikuona zimenezi ndi zimene timaonongera malo oyera a Mulungu kutere kungati Islamu anganene kuti malo awa ndi oyera anadetsedwa chakwera anavala uniform ya white nkukadesa pa mzikiti chifukwa ndi wa mitundu ni Khristu tuja ino Islamu ndinofanana so mwaona zikuchitika mchitidwe umenewu womati azikhulupiriro zina kamba kuti ali nkanthu nthumba mukufuna muzaphatikize ndi zinthu za Mulungu ndi zimene zakhala zikuononga kuti zikabwerese Galileya uja akhale wa mitundu. Ndiye ndibwereze pano tentioneni verse number 10 ya 1 Mafumu chapter number 9 ndiye kuti abusa mu audio yachiwiri ndikumalizitsa sitalika inja ifupi ndikumalizisa chifukwa cheni chimene Galileya akutchedwa wa mitundu ndi chifukwa chomwecho chimene chidzapangise Seventh Day Adventist kukhala Galileya wa mitundu ndi chimene chidzapangise Seventh Day Free Angels kukhala Galileya wa mitundu ndi chimene chidzapangise Assemblies of God kukhala Galileya wa mitundu ndi chimene chidzapangise Roman Catholic kukhala Galileya wa mitundu ndi pamene mukutenga ulamuliro wa dziko lina wa chikunja kuyika malo a zanthu za Mulungu pamene mukutenga chithandizo nzeru za dziko lina ndi nzeru za bungwe lina la chikunja kulilola kuti nzeru imene igwire ntchito mophatikiza ndi chalichi chanu. The moment mukuphatikiza inuyo ndi wandale ndi kukhala pamodzi mwapanga chipembedzo chokukhala Galileya wa mitundu. Taonani pano Galileya uja pano verse number 10 ndipo kunali zitatha zaka 20 mmene Solomoni adasiriza nyumba ziwirizo ndizo nyumba za Yehova ndi nyumba ya mafumu popeza Hiramu mfumu ya Turo adathandiza Solomoni ndi mitengo ya mkunguza ndi ya mulombwa ndi golidi yemwe monga momwe iye adafuniramo. Chifukwa chache mfumu Solomoni adampasa Hiramu midzi 20 mdziko la Galileya. Ndi apa pama akuza ndikuti mdziko la Galileya. Ndi Yesaya uja
midzi yogulisidwayi atipasapo iwiri, atiuza za Nefitali ndi Zebuloni. Ndiakuti izizi zidadzatsegula korido khwalala lakunja lakuti akapangana kuchikunja kwawoko amayenda ndi chikunja chawo ndikubwera nacho kuzadusa mu Israeli ndikumapanga mamiting ya chikunja limodzi. Asuli ndi nzika zina zotsala zimene zinali zitagwidwa ukapolo ndi Maasuli nkumapanga mamiting. Ndikuti dera ladetsedwa. Zifukwa zimenezi ndi zimene zidapangisa kuti no, boma la kumwamba likufunika mfumu ya chilungamo imene sizaphatikiza malamulidwe ake. Idzayikamo mfundo zakumwamba zokha mboma limenelo, sazayikamo mfundo za dziko lapansi. Taonani anzanu pano adagulisa chikhirisitu chifukwa cha mitengo ya milombwa, tagulisa chifukwa cha makompyuta, kugulisa chikhirisitu chifukwa cha teknoloji, kugulisa chikhirisitu chifukwa cholowa masistimu tilowe nawo nafenso tisasalile. Tatenga milombwa kuti iyendese nawo, ili nthumba tunena pano milombwa iyendese, tagulitsa chifukwa cha milombwa. Ndi mitengo ya mkunguza kugulisa na chikhirisitu. Mkunguza walero nchani kodi? Imeneyi inali mitengo yoyimira zinthu zapamwamba zimene zinkapangidwa, mipando ya pamwamba, zinthu zambiri zapamwamba za nthawi imeneyo, zisulo, zida za mitundu yosiyana zopangidwa ndi mitengo. Mulombwa ndi mkunguza unkatulusa chinthu chapamwamba kwambiri. Ngakhale mpando wa mulombwa unkapezeka nyumba za mafumu. Inali ngati modern things, zinthu za technology, zinthu zapamwamba kwambiri, advanced ya nyengo imeneyo. Chimozimozi lero zinthu za makono zoyimira mulombwa ndi zimene zapangisa kuti midzi ina ilandidwe, mipingo ina ilandidwe, zipembezo zina zilandidwe, zikhale Galileya wa mitundu. Verse number 11. Popeza Hiramu mfumu, verse number 11. Popeza Hiramu mfumu ya Turo adathandiza Solomoni ndi mitengo ya mkunguza ya mulombwa ndi golidi yemwe momwemo iye adafuniramo. Chifukwa chake mfumu Solomoni adampasa Hiramu midzi 20, midzi 20 mdziko la Galileya. Verse number 12. Ndipo Hiramu adatuluka ku Turo kukayiona midzi adapasa Solomoni, koma sinankomere mpaka tsiku la maomboledwe mpingo la Mulungu, pamene mwina munthu adzamva chichewa, ndi pamene ulendowu tidzayenda bwino ndi kumvana. Chichewa chikadzayamba kumveka mmakutu mwa okhulupirira Mulungu. Taweramani muwerenge Baibulo. Verse number 12. Ndipo mfumu Hiramu inatuluka ku Turo kukaona midzi adampasa Solomoniyo, koma midzi sinankomere. 13. Nati, midzi ino mwandipasayi njotani m'bale wanga? Nayitcha dzina lawo dziko la chikole kufikira lero lino. Midzi imene mwandipasayi ya mtundu wanji? Midzi iyi njachikole kufikira lero lino. Ana Mulungu mudzakhale nane mu nthawi inayo, abusa mudzakhala nanenso nthawi inayo, pamene tidzafika pa chimake penipeni pa nkhani imeneyi. Ndikhulupirira kuti tayamba kuona zinthuzi koma modabwitsa kwambiri. So tamverani, izi zonse tikufotokozazi
ndi masomphenya a Yesaya amene adaona mchaka cha 740 BC. Koma mmene timafika mu 4 BC zinthu zimenezi zinayenera kuti ziyambe kukwaniritsidwa. Mesaya uja ndiso pano tiye tione nkhani ya ndondomeko za kapondedwe ka Mesiya m'maboma otayidwawa amene anali compromise. Ndekuti ntchito yeniyeni imene pankafunikirira olonjezedwa mfumu ina idzalamulire dziko lapansi ndi chifukwa chakuti maufumu ndi maulamuliro aku dziko lapansiwa anali atatengedwa ndi kugulitsidwa ndi mafumu adyera amene amalolera kulandira zithandizo za chikunja kongofuna kuti pamalopo pakhale buliki. Kaya mugulisana ndi ngozi, kaya atenga mwazi, bola kumaloko kukhale sukulu. Tsonganizi ndizo zama kwambiri komanso nzakutali kwambiri zopwetekesa mutu kumva kwake, chifukwa zimayamba kutsegula mitu ndi mchitidwe kuyamba kale wakuti chithandizo sichikhala chaulere, pamakhala kuti pali chikole. Sakumva munthu sangangobwera 1 billion chakuti atipasa Germany. Tundu wanga Malawi atatenga chimanga atipasa zatu aku Zambia chimanga 15 billion tani. Kulibe chaulere, abwera ma best giver akungopereka ma 1 million mafoni. Zabwera za mifi talandira ndalama tingongoza vantu boma limene anthu muzingongola anyamata achinyamata lemba ni ngongole. Kulibe chaulere, mutamaliza kungongola kodi munatulusa data yamene anangongola ndalama za mifi achinyamata? Kodi onse alipo 100 amene anangongola alipo ndi moyo onse anyamata? Kodi sanatisiye hazibusa amene anatenga na ngongole za mifi mukapanga kafukufuku onse alipo? Anthu amene munangongola ndalama za mifi awamba ndamakono, kodi nonse mulipo? Kulibe chinthu chaulere ku dziko lapansi amene munalandira zithandizo zoyenda mahero kopita nthawi ya zigumula. Kodi nonse mulipo? Zinthu zili bwino? Kodi ana athu zikuyenda ku masukulu? Kodi sadapenge? Kodi sakukomoka? Kodi sikunabwere nthenda za chilendo za zizizi mdziko la Malawi? Chinali chikole, chimakhala chikole. Ndi mchitidwe umene Satana anayamba kugwirisa ntchito kale osinthana nzithandizo, ma donation, madona. Nkhani zovuta atuizi, nkhanizi ndi zovuta. Mwandipasa miezi 20 chabwino mbwere ndzaione. Ndipo atayendera sina mgwire mtima, ndi adayenda ndi ndege Bill Gates akuti chisapo nditenga chonse ndikupasa ni ndalama mmange nyumba zanga. Ndege inayenda inakatulukira uko kuntunda kwana kuwawa, inayenda ngati kupita chakumazulu kupita kunsalu uko, anyamata kung'unika ndi makamera awo kupita uko mpaka na kukaona miyala yakukasiya kuja ulendo ali siza ulele ndi perekezi kuli miyala uku ndaiona miyala ili kukasiya. Anayenda Bill Gates kuzungulira kuja konse kuja, anakatulukira kumusiku kang'oma hakuti konse titenga kuno. Khani yosausa, kulibe chithandizo chaulera busa. Mesiya adafunika chifukwa olamulira dziko lapansi amalamulira kuti apeze mphoto yopezera pa uchimo, yopezera kwa Satana kuti akangokhutitsa mimba zawo. Zoona manyumba amafumu adakongoladi mu Yerusalemu, zoona kachisa adakongoladi mu Yerusalemu, koma panali sopano kaphatikiza wa mizimu, kaphatikiza wa chipembezo. Sanagwe Solomoni kutuluka kukachisi wa Mulungu ulendo kuuhule chifukwa chakaphatikiza. Zithandizo zimakhala ni mphoto yache mpaka pamene tingazazindikire Malawi kuti zaulere zimapitisa magraduate akupita, anyamata aluso akupita. Brian nditalira dzanayi
kodi sitingathe kudziwa nchani chatizungulira. Izi sizimakhala zaulere, mumakhala mphoto zache mmenemu zimene achayinyekewa otithandiza amafuna mupititsa ana osalakwa chifukwa cha zithandizo. Iwe Solomoni, mind you, be careful. Kutithesa dziko limene Solomoni apititsa wana osalakwa. Imakongola aditala, amamanga aditala, hanamanga aditala, kuchoka ukafika kuja, hamangadi bridge, kuchoka ukafika uko, kumatayembekezerani. Midzi isina nkomere tu iyi. Kufikira lero midzi iyi ndi chajikole. Ndi chajikole. Bwanji nchokeko kumeneko. Matthew chapter number 4. Tikuyamba nkhani ya busa kuchoka sopano mu 4 BC. Anaenda bwanji Mesiya kudzatesa mavuto amadera amene Mulungu ali ache tsopano mayika kwa chikunja, kudzatenga boma limene silizafuna chithandizo ku mafumu aku Asuri, silizafuna chithandizo ku mafumu aku Tulo, ndipo achina Hiramu sazatenga nawo ulamuliro mboma limene lolo lidzakhala la Mulungu olamulira ndi Yesu Khristu kwatha. Ndipo atumiki amenemu ndi amene adzakhala angelo ake oyendesa chipembedzo na adzalalikira uthenga wa angelo atatu. Zathera pamenepo, no mix. There is no salvation without separation. Chapter number 4 cha Mateyu. Ndiye tikapita ku buku la Mateyu abusa chapter chake cha namba la 4 ndi momwe akayima adzabusa nanga mpaka Samueli madzi ngati ndikuyankha zimene ndikudziwapo za Galileya wa mitundu. Ndikuti tsopano mukanena za ndondomeko imene Yesaya ankanena ija, kuti mukatsimikizire kuti zimene ankanena Yesaya ankalunjika pa Yesu kunena za Mesiya, kuti kumene kunali kuziya sikuzakhala sokuziya, kumene kunali nsauso sikuzakhala nsauso. Dziko lonyozeka la Zebuloni Neftali poyamba paja linatayidwa, koma tsopano Mulungu adzakumbukira ndi kuyenda ndi kulongosola zonse mwazimva pa buku la Yesaya. Yesaya ananenera zimene zija. Tsopano nkhani ndikukutengerani kuchoka mu 6 BC. Yesu uja wabwera mthupi akuyenda bwanji. Ndiye tikuyambira Mateyu chapter number 4 verse number 13. Tiyambire pamenepo. Follow verse number 13. Ndiye tingoyambira verse number 12 pamutu paka kuti Yesu mu Galileya aphunzitsa. Yesu mu Galileya ophunzira oyamba. Ndiye kuti mungotenga kuti Yesu mu Galileya, Galileya wa mitundu uja. Ndi akuyamba nkunena kuti Yesu ali ku Galileya uja wa mitundu uja, onyozeka uja. Ndiye kuti pamene Yesu Khristu wabwera mdziko lapansi, wabwera ku Galileya wa mitundu. Tonse taperewera tatayika, tsopano Yesu watipeza. Iyi ndi mfumu imene ikuyitana Asilamu, ikuyitana aliyense otayika, ikuyitana wakumwa, ikuitana wakuba, ikuitana Nkhristu, ikuitana Khristu afegi, ikuitana Khristu woona aliyense ndi wa mitundu wokugwa, ikuitana general sakusiya. Ndi Mesiya wabwera kudzaponda nthaka imene. Ndi akuyamba ndi mawu akuti pamenepo Yesu anamva kuti anaperekedwa Yohane, anamuka kulowa Galileya. Verse number 13. Ndipo anachoka ku Nazareti nadza khalitsa iye mkaperenawo wa pambali pa nyanja ya malire a Zebuloni ndi Nefitali. Nkhani ija imeneyo sopano 14 kuti chikachitidwe chonenedwa ndi Yesaya mneneri kuti dziko la Zebuloni, dziko la Nefitali, njira ya kunyanja, kutsidya
la Yorodano, Galileya wakunja. Hey. Tosamaelekedwa ayi fenda choonadi ayi Yesu amabwera ku Galileya wakunja. Ndi Galileya wakunja osalimbana Galileya inu mukangananja koma chalichi koma chathu mbwere kuno koma ife ndachoonadi akunja inu a Galileya. Takhala ni chete. Wabwera Yesu afuna kuzakhala mfumu pakati pa dziko limene likuyendetsedwa ndi usogoleri wa ndale, Galileya wakunja. Zipembedzo zimene zikuchitidwa drive ndi malamulo a ndale, Galileya wakunja. Zimene zili njenjenje ndi malamulo a dziko lapansi amene akutuluka pansi pa United Nation, ndinu Galileya wakunja. Amene mukutanganidwa ndi electronic ya dziko lapansi, kutanganidwa ndi teknoloji ya pansi, inu ndinu Galileya wakunja. Mukanaya kulibe ntaisa nthawi wanthu ngati simungavomeleze kuti munagwa ndi kulephera ndipo Yesu akhale mfumu yanu, ndinu Galileya wakunja. Malomo waonesa vanthu Galileya, kwaonesa Yesu wabwera pa Galileya lakunja, wanyamuka ndi akukakhalitsa pambali pa nyanja. Kucha kunena Yesaya kuja kuti chikakwaniridwe chimene Yesaya mneneri ananena, wakulondolani nyanja tu ndi dziko lapansi, ise simbo wakulondolani wakakhala komweko. Kuli inuyo nonse kumene kwa zipembedzo tadzadza kumene kotho samanamizana vano kuti Galileya wakunja. Zikuvuta mwamuona Yesu kuti chikanenedwe chonenedwa ndi Yesaya mneneri, Galileya lakunja. Anthu akukhala mu mdima adaona kuwala kwakukulu, ndi kwa iwo akukhala m'malo a mthunzi wa imfa, kuwala kudawaonekera iwo. Kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena, tembenukani mtima pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Zimenezi ndi zimene Lucifer akuziziwa, ndi zimene ife amene tidali ku Sataniki tikuziziwa, kuti kukubwera ufumu wakumwamba ndipo akhala akunena kuti uli niye, uli pafupi. Tentikasokoneze anthu asalowe mu ufumu wakumwamba, osati asalowe mboma la matipati, asalowe mu ndale za nyuwani ayi, koma ufumu wakumwamba. Izi ndale za dziko lapansi ndizo sintha. Simunganene kuti tili pa mtendere akutilamulira ndi auje. Lero tili pa bata chifukwa munabwera inu kulemekeza vanthu zonena ku anyamata inu kuli ufumu kunjako koma wakumwamba sindikudziwa ngati umenewo munaulandira. Kuli ufumu wakumwamba sindikudziwa ngati umenewo muli nawo ID, kuti atakufunsana the identity ya ufumu wakwanu mungatulutse, pakuti ID muli nayo ndi yomwe ija ya ufumu wa dziko lapansi, yomwe ija muli nayo yonyengererana ndi achina Hiramu, pakuti adakupasani mibawa ni mikunguza. Mungatulutse kodi ID ya ufumu. Mayiona nkhani sopano. Verse number 17. Kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena, tembenukani mtima pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Ndipo pamenepo Yesu anali nkuyenda mbali mwa nyanja ya Galileya, anaona abale awiri, Simoni ndi Petro. Chayambapo chiwanga chochoka kumwamba, akatundu ayamba kuona kuti awayitane, mundioneko nane pamene mukudusa mdziko lotayidwa la Zebuloni, Galileya wa mitundu. Ndalamulidwa ndi dziko lapansi kwa nthawi yayitali Ambuye. Ndapanga moyo wanga kukhala Galileya lakunja, khwalala la chikunja. Zinthu za chikunja zadusa paine. Lero mundione pamene mukudusa, kuti ndichoke mboma la dziko lapansi ndiyambe kulowa mboma la kumwamba. Ndisasiyidwe ayi, musasiyidwe chemwali, musasiyidwe abusa, musasiyidwe chifukwa cha udindo kuchali chikwanu. Za mipingo zinachita compromise.
maulamuliro azipembezo anachita compromise. Mwalikulu wathu adalandira sugar, anadya zibansi, anatenga mitabwa, anatenga mirombwa ndikuyika mkachisi, kotero kuti zifanizo za chikunja zikuyendesa nawo chipembezo. Ayi, mundione Yesu pamene mukuyenda mbali mwa nyanja ya Galileya. Ndakuti anaona anyamata awiri. Ndikadakonda pamene dzuwa likulowa andione ine nyamata ndikuyenda mbali muti mmene ndikudusa. Anyamata ena akudusa muchimo, msungwana wina akuyenda mbali mwa uchimo, ena akuyenda mbali mwa kuba, ena akuyenda mbali mwa matenda. Koma pamene Yesu mwafika, mwaone ndipo pamenenso Yesu anali nkuyenda mbali mwa nyanja ya Galileya wa mitundu uja. Anaona abale awiri, Simoni onenedwa Petro ndi Andrea m'bale wace, ali nkuponya mpasa pa nyanja. Pamenepo anali asozi a nsomba. Mpaka tsiku la maomboledwe Mulungu akhale mbali yathu, natithandize, natiyang'anire abusa kwa zaka zambiri mmene zinali kuchitika zimenezi. Yesu adali ndi chithunzi chatsogolera zipembezo amene anayendetsa wanthu pa mdima. Ndi chifukwa chake akuti iwo amene anayenda mu chigwa cha mthunzi wa imfa, kuwala kudawatulukira. Mupeza kuti zaka zambirimbiri atsogolera zipembezo anayendetsa anthu pa mdima kuwatsogolera, koma anali kusogozedwa ndi anthu akhungu. Mateyu chapter number 23 verse number 2. Nanena alembi ndi afarisi akhala m'mipando ya Mose, chifukwa chache zinthu zilizonse zimene iwo akakuwuzani chitani nimusunge, koma musasanza ntchito zawo, pakuti iwo amalankhula koma samachita. Inde amamanga akatundu olemera ndi osausa powanyamula, powasenzesa pa mapewa a wanthu, koma iwo eni okha safuna kuwasuntha amenewo ngakhale ndi chala chawo. Anali kuona njala yayikulu yochitika ku dziko lapansi ya iwo amene anayenda mu mdima. Ndi akuti pasankhani ya tsiku la Midiyani imakhala nkhani yosausa kwambiri abusa imene. Ndithu mukayenda muzapeza tsiku la Midiyani pa buku la Numeri chapter number 25 verse number 1, kumene mukapeze kuti Yehova Mulungu anachita chinthu chachikulu kwambiri pamene mpingo unachitira chiwembu, pamene Amidiyani anachitira chiwembu mpingo. Ndi mkhalidwe wa mafumu a dziko lapansi ndi zipembezo zolamulidwa ndi anthu ku dziko lapansi kuchitira chiwembu mpingo. Iye Mesiya adayenera kubwera, chifukwa kukubwera tsiku la Midiyani limene chiwembu cha aneneri achinyengo achina Balamu adzalamulire mwachinyengo ku dziko lapansi na adzanenere maulosi achabe. Tsiku la Midiyani likubwera, payenera kuti Mesiya afikiretu, atengeretu ulamuliro, control, kwadziwisa wanthu kuti asazapotoke ndi tsiku la Midiyani. Ngakhale woweruza chapter number 6 verse number 1 mpaka na verse yake ya number 6 amatiwuzanso za tsiku la Midiyani. Yesaya chapter number 9 verse number 4 akunena za tsiku la Midiyani. Ndithu abambo ochimwa lero akhazikika mu ulamuliro wa dziko lapansi.
amayi osamvera chilungamo cha Mulungu akhazikika mulamuliro wa dziko lapansi, kukapanga boma ndi kuyendesa masiku a Midiyani. Chifukwa chake mpingo wa Mulungu tiyenera kudziwa kuti Mulungu sazolowereka. Mulungu sazolowereka. 1 chapter number 17 verse number 5. Tilekere pamenepo mpaka tsiku la gawo lina. Mulungu akudaliseni mtumiki wa Mulungu. Ine kudziwa kwanga nkumeneko ndikanatha kupitilira pomwepo kupita ndilankhula nkhani imeneyi motambalalabe, koma zikachuluka sizidyeka sizimveka, ndipo nthawi zina zimathanso kutaya chidwi chakuyankha kwako. Amene munalipo modi yoyamba timayankha funso la Mesiya komanso Galileya wa mitundu. Ndinafunsidwa ndi abusa ena ampingo wanga mdera lina la Mchinji Kasungu kwa Gumba uko. Mulungu akudalitseni mpaka tsiku la maomboledwe. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala